¿Sabías que un simple ejercicio de cuello puede ayudar a relajar tu sistema nervioso y disminuir el bruxismo y trastornos temporomandibular? Buen día, soy la doctora Narváez del Centro Médico de Lordi Semic de Neuquén Capital, odontóloga, experta en bruxismo y trastornos temporomandibulares y la única odontóloga certificada osteópata por la Universidad Nacional de Corrientes acá en la zona, en el sur, en la Patagonia. Trabajamos niños, adolescentes y adultos. Hoy vamos a seguir trabajando en la relajación del nervio vago. Muchas personas que sufren bruxismo o trastornos temporomandibulares creen que el problema está solamente en los dientes, pero en realidad hay un protagonista silencioso que influye mucho, que es el nervio vago. Este nervio forma parte del sistema nervioso parasimpático, que es el encargado de ayudarnos a relajarnos, bajar el estrés, regular la tensión del cuerpo. El nervio vago pasa por zonas muy claves, como el cuello, la clavícula y lo que es la base del cráneo. Cuando estas áreas están rígidas por una mala postura, estrés o tensión muscular, el sistema nervioso se mantiene en modo alerta. ¿Qué sucede entonces? Aparecen síntomas como apretar los dientes, dolores en la mandíbula, tensiones en lo que es cervical y un cansancio facial. La buena noticia es que con movimientos suaves que los voy a enseñar podemos ayudar a relajar. Incorporando pequeños ejercicios diarios pueden generar grandes cambios, más relajación, menos tensión muscular y una mejor relación entre lo que es el cuerpo y la respiración. Acá te voy a dar 5 ejercicios simples para que puedas relajar el nervio vago. Primero, hacer una respiración consciente cervical, ¿sí? Siempre siéntate bien derecho, inhala profundo. Al exhalar, deja caer suavemente el mentón hacia el pecho. Repite esto 5 veces. Eso libera la base del cráneo. ¿Qué sería? Inhalamos y cuando exhalamos bajamos el mentón a lo que es el pecho. Eso va a permitir que todo sientas la tensión ahí y se vaya relajando. 5 veces. Otra, rotación suave del cuello, ¿sí? Gira lentamente la cabeza hacia la derecha y luego hacia la izquierda, manteniendo los hombros bien relajados. Ayuda a liberar tensión cervical, de este modo. Primero para un lado y después para el otro. 5 veces. O sea, derecho, izquierdo una vez, derecho, izquierdo 2 veces, así. Cada vez que giramos vamos a sentir la tensión en todos estos músculos, ¿sí? Inhalamos y expiramos. Recuerden, 5 veces, ¿sí? Estiramiento lateral de lo que sería el cuello. Lleva la oreja hacia el hombro derecho sin levantar el hombro. Es decir, vamos llevando la oreja hacia el piso, la oreja, por ejemplo, izquierda al hombro izquierdo, sin levantar los hombros. Contamos hasta 10 segundos, así para el otro lado. Este movimiento libera la zona donde se conecta todo lo que es el nervio vago. Movimientos de mirada y cuello. Acostado, sentado, mirar hacia arriba, hacia la derecha y hacia la izquierda sin mover la cabeza. Es decir, solamente se van a mover los ojos, ¿sí? Hacia la derecha, hacia la izquierda. 30 segundos para cada lado. Todo el resto queda igualmente quieto, ¿sí? Estimula el sistema parasimpático. Pequeños movimientos pueden generar
grandes cambios en tu bienestar. Si quieres aprender más, te espero en el próximo video. Espero que les haya gustado. Odontología Narváez, 299-458-4835, personas del interior, odonto.narvaez@gmail.com es nuestro contacto. Si no, escríbeme acá por Instagram, yo te voy a estar respondiendo y conectamos una cita. Espero que les haya gustado, nos vemos la semana que viene. Chau, chau.